No mas yog tus phauj thiab tus yij Loos nkawd lub tsev na. Wb tuaj txog lawm ces phauj thiab yawg Loos nkawd tseem ua su rau wb noj thiab. Ces yuav mus noj mov lawm. Nyob zoo na cov phooj ywg na, hnub no ces los tau ob hnub no ces hnub no coj poj niam mus kho tes no ces wb mus na, wb tab tom sawv kev mus. Wb lub tsev yog lub no na, ces wb mus na, wb yuav mus kho tom cov phauj. Mus no tau ces mus taw xwb na, tsis tau caij tsheb thiab ces mus taw xwb na. Poj niam tab tom nyob tom no tog es kuv kaw laj kab tso na. Tau lawm mus. Mus kho saib yuav tav twg li zoo. Nyob phua qab teb tiam sis mas no ces poj niam lov tes qe tes no ces lov ceev tshaj plaws li na. Puas muaj leej twg los ceev npaum kuv? Nej puas hlub poj niam ib yam kuv, kuv mas hnov kiag kuv tus hlub qe tes xwb mas kuv los ceev tshaj plaws li na. Ces coj mus kho kom zoo tso yus mam mus dab tsi los mus na. Hnub no ces nej ho com com wb qab thiab txhawb txhawb nqa wb thiab na cov phooj ywg na. Muaj yam zoo no nej thiaj pom thiab. Tuaj txog pem roob no lawm, sab kawg li na. Wb tuaj nram no tuaj, wb tuaj puag nram no tuaj, tog txoj kev no tuaj, los pem roob no lauj. Tog pem roob no ces tsheb kaus ho kaus kev no tos thiab. Sab tshaj plaws. Caij caij tsheb mus ko taw mas mus sab heev. Ob tug ua tsev ntag. Nim no ces ub tub khawb kev liab vog nrog ho. No ces mus rau tom tus phauj mas yuav mus ne ib ob xuab moos thiab thiaj txog na, deb tsawv thiab cov phooj ywg. Peb teb chaws ces nyob zoo li no xwb na cov phooj ywg na. Tag kis ces pom huab nti li no. Ib chim kaum ib ob moos mas mam li tshav ntuj tuaj ne. Tuaj ib xuab moos ob xuab moos no ces nkag hav zoov na, nkag ntawm hav zoov no puag pem roob mas ntxeev ib lub roob rau sab nraud thiab mas thiaj txog tus phauj. Ub, deb tiag tiag, mus mus kam tsheb lawm, rov mus ko taw mas deb heev. Saib cov txiv txiv tsis ntxim qab no. Ub, ntxim qab heev. Koj mus puas tog? Sab kawg. Puas mob tes? Mob. Saib na, kuv tus poj niam ces nws sab tes dai viag li no xwb, ces yuav coj mus kho na, yog sab laug no na. Thaum 9 moos wb tuaj ces tuaj txog ntua 10 moos mas mam li nto saum roob no na. Saum roob no ces mus no ntsa lauj, taug roob no ntsa lauj. Tuaj ib xuab moos kiag mas thiaj nto saum roob no ne. Tseem txom txom nyem, tus tes thaij los tsis muaj ho, koob thaij los tsis muaj, tsho xov tooj thaij xwb. Nej xob xav li cas na, nej pom no los nej ho txhawb txhawb nqa wb thiab ces yav tom ntej no yog tias wb nrhiav tau nyiaj ces wb mam li yuav koob thaij thiab yuav tus uas tes thaij ntawd coj los thaij thiaj li tsis muaj qhov ua zog thiab tshee tshee no na yom. No ces tsho tes tuav xwb, ces xov tooj ces yog tias tsho tes tuav no ces yeej tshee li no na, yuav pom tsis meej li na. Li no xwb na, nej caum wb qab mus thiab, mus txog ntawm tus phauj thiab yawm laus nkawd seb nkawd txom nyem zoo li cas thiab na. Ntawm tus phauj ntawm no mas nws ceg tawv tau 30 lub xyoo no, kuv tsis tau thaij rau nej saib thiab. Tuaj txog kiag rau thaj chaw no lawm lauj. Tus phauj lub tsev ces nyob rau ntawm lub tsev dawb dawb no sab tim, sab tso tim no na. Tab sis tuaj ntawm no tsis tau pom thiab. Thaij me me no rau nej saib xwb ces ib pliag mus txog nrad tso. Ub, nyob zoo cov phooj ywg, tuaj pom lawv daim teb tauj no mas ntau tiag tiag li. Nej saib, ntau tshaj plaws. Cov no mas yog teb tauj na, teb tauj khaub tshuab na. Lawv muab txiav tag li no ces lawv mam li tuaj sau mus muag na. No tuaj txog na cov phooj ywg, tuaj ib tav su diam li sub, tuaj txog tus phauj thiab yawm laus na. Cov ntxhab luaj mus ke nthawv luaj thiab. Txog nkawd lub tsev nyob ntawm no ne. Txog phauj nkawd lub tsev no ne. Ub, mus no, yij nyob hauv ne. Ub, tuaj txog lawm. Nyob tsev? Tuaj. No ces ib tuaj txog ces tus phauj thiab tus yij laus nkawd tab tom npaj su rau mov rau wb noj no na. Ces tab tom rau mov noj na. Tus poj niam nyob no, poj niam mob tes thiab ces pab tsis tau phauj rau mov noj li na. No ces cov txiv zaub kab na, tsob txiv zaub kab, nej hu li cas peb hu tias txiv zaub kab no ne. Ces noj mov tag ces tawm mus noj txiv zaub kab ntawm no lawm na, mus ua liab noj txiv ntawm no lawm ntag ne cov phooj ywg na. Ntxim qab tshaj plaws, nej saib na, qab tiag tiag li, dub nciab xwb ntag. Ntxim qab heev, nrog kuv noj txiv os. Qab tiag tiag li na. No mas yog tus phauj thiab tus yij laus nkawd lub tsev na. Txiv ntau. Muab tau tshuaj ces rov qab mus tsev na. Rov qab mus tsev mus qhwv tes tso, qhwv tus hlub txhais tes tso. Koj nqa pom nyab na. Tuaj los lom zem, tso mus los lom zem kawg li na.